Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi oqaluuserisassarput neriuppunga tigulluarneqassasoq. Meeqqakka mikisuullutilli pitsikkaangakkit atornikuinnarnik pisiuaannarnikuuvunga. Atisat pinngussallu atorneqarpiarneq ajoramik iluarpoq akikinnerusumik pisiarisinnaassarakkit. Meeqqakka aamma eqqarsaatigineq ajorpaat, aamma soqutiginngilaat atornikunik pinnguaqarunik imaluunniit atisaqarunik. Pigisat pinnguallu juullimi tunissutissat inuuissiortuniluunniit tunissutissat atornikut pisiarisalernissaat nalinginnaasunngortikkusuppara. Bonus, silap allanngoriartorneranut iluaqutaassaaq aamma. Kammannguakka marluk meeraalu juullilerpat nereqatiginiarpugut. Isumaqatigiippugut meeqqat juullimut tunissutissaat atornikunik pisiniarluta. Iluaq taamatut pissasugut aamma taava akisuallaarnavianngilaq. Ilissi aamma taamaassinnaavusi isumaqatigeeqqaarlusi. Nuannaarutigissavara siammarterussiuk, ajunngikkisi, tulliani takuss. Bye.